Voilà, l'ambiance, mes amis, c'est lui qui sait la mettre. Il vient avec cet album, un album qui s'appelle comment ? L'album, i apèl Ki fé dansé. C'est tout un programme, et en fait, ouais, c'est le programme de cet album. Donc là, on n'est plus dans le seggae, dans le malogué, on est dans la fête, l'ambiance. Et c'est vrai que ce type de musique, elle est un peu nostalgique pour certains. Ouais. Mais du coup, il y a très peu de renouvellement. Bon, Jeff Joseph nous a quittés il y a pas longtemps. Exile One, tous ces groupes-là sont un peu sur la fin. Et il y a peu de nouvelles créations qui viennent et qui s'installent sur ces segments. Donc finalement, c'était une bonne idée. Oui, ben, parce que l'idée, en fait, elle était pas ça, là, était pas comme ça, tu dois être, parce que Ah bon ? Bon, Richard André, bon, li ni shèrsh amoin, é anfin, la, mi oblizé di li ni shèrsh amoin parske a shak foi, li té relans amoin é fé in album de repriz de sak moin té fé dan lé zané 80. Mé kom fé repriz, mi di, bon, dakor, fé repriz, mé an mèm tan, mi voi lé gars, lé Antiyé, i débark, Black Affair, par égzanp, le shantèr la, é on a... Ben, il vit ici aujourd'hui. Ouais, ouais, il vit. Tu connais pas, ouais. Donk, banna, zot i vien, zot i romèt zot morso o gou di jour. É pi, bon, mi di, bon, é si mi repran tout sé morso-la, i fo mi aprann tout sa par kèr. É... Trop loin. La tèt i suiv pi. Mi di, bon, bon. É bon, o bout de 2 zan, 2 zan apré, ben, mi retrouv ali, mi di, bon, in jour, moin té o Chaudron, é antrinn diskité avèk James, konmsa. Antrinn diskité in ti pé, défoi, nou tourn ankor, di konmsa. É apré, li di amoin, bon, ben, Aurel, ben, an fin de kont, out dalon na rézon, si ou fé in album konmsa, sa i marsh. Bon, apré, bon, mi di, bon, sa i marsh, dakor, mé mi toujour éséy trouvé koi, mé si mi fé sa, mé i fo mi sitié amoin bien dedan. É apré, bon, kan James di amoin sa, la, la u in déklik. Malgré le déklik, mi di, bon, mi fé, mé mi fé mé konpozision. Parske, bon, é pi, mi pans koman sa i èt pèrsu, mi fé in album konmsa. É parske, ou koné, La Rényon, i di, demoun lé pa solidèr, mé solman, mé, i di pa solidèr, mé kan, défoi, kan mi ariv dan lé soiré, mi voi, kan i mèt malogué, ben, mi voi la pis lé vid. Mi pé fé bien, mi té pé fé in album malogué, mé avèk tout lé shanson ke ma fine ékri. Mi pé fé in album reggae, mé mi rogard osi dan in soiré, i pas pa tèlman reggae, reggae lokal. Si ou antann in morso, ben, ou la bien antandi, é tout lé zot group, i atann, kan néna la fèt la mizik, oubien 20 désanm pou zoué, Omaj Marley. É apré, bon, ben, kan ma gingn lidé, mi di, bon, ben, voilà, mi ékri mon album. Ben, ma ékri mon album, mi di, apré, ma fé tout lé parol, mizik, mi, bon, mi konpoz su in gitar la kaz. Apré, bon, ma parti voir Richard André, mi di, bon, voilà, ma lé pré, bon, voilà, mé ma fé ékout ali tout sak ma fé. Apré, li di, bon, ben, lé bon, ben, nou va travay konmsa, nou fé konmsa, sé bon. Très bien, donc là naît cet album avec des créations à toi. Donc ça part d'une idée quand même de reprendre des chansons, enfin de faire des chansons à base de cadence calypso, de rythme caribéen. Et toi, tu mets la barre un peu plus haut en disant, ben, on va faire avec ma sauce à moi, avec mes mots à moi, ouais, avec mes textes et mes ambiances. Oui, voilà. Et au final, ça donne cet album. Combien de titres sur l'album ? Huit titres. D'accord. Ouais. Et est-ce que ça a pris du temps pour les composer ? Parce qu'il faut les écrire quand même, les chansons. Konpozé, non. Konpozé, mé, lété asé rapid. Parske, bon, mé té, dé ke, kan sété vréman le déklik lété la, é lanvi. Apré, lanshènman, la anshèn vitman lé tèks, défoi, ben, dizon, dan in zourné, bon, dé morso, in morso é dmi, épi mi atann, mé, bon, ma la rès in pé konsantré, moin té in pé dan in bulle, ouais. Ou lété dan in bone énèrzi parske, ouais, ouais, ouais. Ou lété dan in bone énèrzi parske ou lavé vréman anvi de fèr lalbom. Voilà. Donk la parti, la parti, la parti. Oui. Apré, bon, mé par kont, bon, ben, pou sonn konm i sonn la, apré, avèk le kèr, tousa, sé an studio, ma retrouv ankor plin de shoz, parske le 80 % lété fé, dizon, a la kaz. An programasion ? Ouais, é avèk moin. Épi, ben, tout, apré, tout lé parti kèr, tousa, bon, ben, té falé rajouté, retrouv dé trik, shanjé dé mo, shanjé dé fraz, tousa. Qui a participé à l'album ? An tan ke mizisien, ben, zis in routié mèm, sé Jean-Jacques Pifarelli. Guitariste ? Guitariste, ouais. É pi, non, a la batri, tout, bon, sé Jean-Claude de Chopinet, laranzèr, ki la fé in gro travay, in travay énorm, ke moin mèm, moin té sirpri koman la ékouté, koi, parske moin té koné pa lo gars ditou. É pi, bin, li la donn amoin in travay konmsa, té... Donc, en fait, c'est un album avec, bon, pas beaucoup d'interventions de musiciens, beaucoup de programmation, mais également toi-même, tu as assuré quand même quelques parties musicales. Non, mizikal, non. Pa toush rien, rien toushé, mèm pa la bas, rien, non. C'est impressionnant. Donc, la liv aou tout lé an min. Voilà. Et après, ou la juste poz la voix dessus. Juste la voix, et puis les... Qu'est-ce que ça fait, cette nouvelle expérience ? Parce que quand même, passer de musicien, d'un groupe qui a connu 2 ans et demi, 3 ans de gloire, on peut le dire, de retomber un peu dans l'anonymat et de revenir comme ça un peu dans la lumière, là, on recommence à repartir dans la lumière, ça fait plaisir ? Oui, é, bon, i fé vréman plézir, bon, fé plézir amoin parske, bon, bin, mi pans ke moin, ma la réisi sak ma voulu aporté, mi pans ke ma la réisi a dir tout sak, dan lé shanson, asé korèkteman, le bann zafèr, le bann tèm ke ma la abordé. Mé bon, bin, apré, revenir, bin, kontan, oui, mé in mizisien, de tout fason, i fo li lé pré a galéré, koi, parske, bon, é apré, mèm si ma fé in album konmsa, mé mi koné pa koman sa va èt pèrsu. É, mé sinpleman, moin, mi lé sir ke demoun i dans dési. Mi lé sir demoun i dans, mé a kondision ke, é lé DJ osi i pas mon morso, si lé radio i pas, si radio i pas pa, bon, bin... En tout cas, pour l'instant, je sais que ça passe sur quelques radios, sur RER en particulier, et sur toutes les radios très soleil, je pense que ça va être une musique qui va être diffusée surtout pour ces périodes de fêtes de fin d'année. Voilà donc, les projets sont précis. En tout cas, le projet de sortie d'album, il est imminent. Maintenant, l'album, il est dans les bacs, là, c'est... Oui, oui. C'est fait. Ça, c'est une bonne nouvelle. Pour l'instant, les spectacles, c'est pas encore tout à fait démarré, mais ça va le faire. Et je pense que ça, les gens commencent à en parler. Oui. Dizon, dan mon kartié, koté, bon, an se moman, koté, bon, mi marsh in pé, bon, demoun komans voir in ti pé le klip, é donk, ouais, i anparl amoin, é bon, bin, nou na dé, troi ti komann an mèm tan, koi. Voilà, demoun i komans parlé, ouais, i antann in ti pé osi a la radio kan mèm. Ouais. É pi, bin, oui, sur la radio, é pi, bin, donk, na in pé, mèm dé jan in pé lot koté, é a Paris, koi. Bon, bin, fine vi le klip sur YouTube, donk, i atann amoin in pé lot koté osi. Donk, ah bon. Ouais. Donk, sé tout sa pou 2013, pétèt. Oui, bin si, mintnan, i fo voir avèk sak lé di é apré sak, oui, si lé fé, si abouti. Entre les envies et la réalisation, voilà, il y a un fossé, une marge. Ouais, fo rès pridan, koi, si sak i di, koi. Il faut être prudent. Tu as raison en tous les cas. Mais c'est vrai que cet album, c'est une petite bouffée d'oxygène, en tout cas pour la scène musicale. Et puis, ça tombe parfaitement bien pour ces fêtes de fin d'année. Je pense que ce sont des titres qui vont tourner, peut-être pas en boucle, mais très souvent sur les périodes de fin d'année, entre le 20 et le 31 décembre, même voire après. Je pense qu'il y aura une surexposition un peu particulière. Ouais. Et je pense que dans la foulée, bah, les spectacles vont se succéder. Tu as une formule musicien, tu as une formule en solo, comment c'est ? Bin, pou linstan, mi pans ke mi lé ankor moin tousèl konm, ouais, mi sra an solo. Mais il y a un projet de faire un groupe. Oui, mi na in projé, oui. Mé, donk, mé avèk ki mi sa travay, parske la, mi koné pa tro, mi abit La Plaine, é, parske ma u bonpé de propozision, moin, pou moin zoué la bas dan lé group, mé konm kan ou sort travay, ou mont a La Plaine, fo al rodesann Sint-Mari pou répété, oubien Sint-André, sé landroi konmsa la propoz amoin pou zoué la bas, mi di, bon, bin, la bas, on diré lé terminé pou moin, mi di, bon, ma la fé mon trik, mon koté. Mé parske, é pi, dizon, sa ki, parske la, i fo bien, demoun, parske na plin moun la fine vi amoin sé dèrnié zané, sé troi zané la, parske nou la pa abord, on va dir sa talèr. Parske moin, moin na in ti program sur restoran, mi fé de lanimasion restoran, kan demoun i manz, mizik trankil, kabaré. É, bin, moin la konpoz plin de shoz pandan ke tout mon bann dalon té antrin zoué, kan lézot kamarad mizisien té tourn. Ou la kontinié a fé la mizik ? Oui, ma kontinié, mé mi zoué an akoustik. É ma konpoz plin de morso, de bossa, épi mi fé in pé de repriz malé, de balad, de maloya, de ti balad konmsa, koi. D'accord, tu as cette formule-là qui existe également, qui t'a permis de continuer à faire de la musique. Ouais, ouais, voilà. Sé, donk, bon, bin, É pi lalbom ki fé dansé, bon, sa sé in tit, moin, ma donn se tit-la parske kan mi té zoué dan restoran, parfoi, kan, bon, na lé jan i ariv, i di, ouais, bin, sirtou kan mi zoué dan lé o, bann demoun dan lé o i èm bien séga, séga lé an form La Rényon an se moman, i tourn bien, mé mi kontan osi, koi. É i di amoin, non, bin, mi zoué in mizik, mé i fé pa dansé. Mi di, bon, bin, ma fé in mizik ki fé dansé. É la, sé la, apré, bon, bin, ma trouvé le tit. Le bon train, le bon secteur pour pouvoir faire danser les gens. Et je crois que quand les gens ont une semaine dans les talons, qu'ils sortent, ils veulent aussi s'amuser, danser, oublier leur quotidien. Et à travers cette musique, je suis sûr qu'ils le feront. Je te remercie, Faro, d'être venu au micro de notre émission de musique locale, Couleur Pays. Rendez-vous la semaine prochaine pour une nouvelle émission de Couleur Pays. Ensuite, on fera peut-être une petite pause pour se retrouver à la rentrée de janvier. Salut !